Roche. Une roche roule. Elle progresse sur un tapis mobile, composé de roches plus petites. L'eau est douce, mais ô combien puissante. Des remous de printemps, de l'écume et des chutes incessantes. Puis, soudainement, l'eau change de goût. Saumâtre, puis salée, mais vraiment salée. Cette roche aimerait cracher, mais la rivière s'en charge avant et expulse de son ventre cette roche résiliente. Les glaces de surface et les roches du profond sont embarquées dans un mouvement de débâcle, sourd, déchiqueté, décidé, comme une offrande imposée au fleuve, une remise en liberté de blanc profond et de couleurs tièdes, faite de ronds et de tranchants. La roche s'entrechoque avec d'autres congénères. Ballottée, elle contourne, ricoche, s'enfonce dans le mou du sable. Elle reste là, écrasée par le courant. Et soudainement, elle se déchausse. La rivière pousse. La roche subit un voyage qui commence à la faire sourire. Elle voit du paysage, un décor riche, et ce qu'elle voit n'a jamais été aussi végétal, aussi animal, aussi minéral. Tout est diversifié. Il y a du goût et des odeurs et des couleurs, tellement plus de couleurs que dans son lac de montagne. Puis, tranquillement, la force ralentit. Le déplacement de la roche doucement s'évanouit. Elle est étendue dans le fleuve. Prend une profonde respiration et s'assoupit un instant. Un nouvel élan la saisit. Il vient du large cette fois, et la dirige vers la plage. Un courant de fond, une marée montante qui mélange aux algues carapaces de crabes, squelettes d'oursins et vers polis. Joie de larmes de sirène. Les algues semblent montrer l'exemple. Elles épousent le mouvement des vagues de surface, puis remontent la pente de sable. La roche les suit, se glisse dans les bras des laminaires, des fucus ou austères, prisonnières de ce nouveau mouvement musical et aveuglant. Elle écoute. Telle une sonate, le chant des vagues caresse les galets de plage. L'eau les soulève et les déplace, et les relâche, créant ainsi une musique presque tribale, un claquement de doigts répété, de l'eau qui se glisse dans les interstices, des roulements crescendo puis des retours piano, à un son qui grimpe au plus haut de la plage, puis qui s'éteint sur une vague qui ne revient pas. La marée descend, laissant la roche s'assécher à l'air libre. Là, devant elle, un paysage immense, une étendue d'eau, un fleuve, une mer, un vent qu'elle ne reconnaît pas. Dans ce vent, elle entend les sons du large, les fous de bassin qui frappent la surface, le souffle d'une baleine, le bruit d'un moteur, le fracas d'une coquille de moule lâchée en plein ciel par un goéland gourmand. Et puis le ressac, la cime des vagues. C'est aussi la première fois qu'elle voit un horizon. Et cet horizon bouge, croit-elle, comme une fumée de brume de surface. Le bateau qui passe devant ses yeux ne semble pas toucher l'eau, comme suspendu, posé sur un coussin d'air. Et puis, tout devient jaune, orange, un rouge flamboyant. Le soleil se couche en prenant soin de peindre tout son environnement, des maisons aux champs, des rochers au plumage. La roche se blottit, s'endort, tout redevient doux et calme. Être une roche de plage du Saint-Laurent, c'est avant tout vivre un voyage incessant. Des odeurs, des musiques, des mouvements, des rencontres, des abris. Une année à ressentir la mer, se faire recouvrir, laver et puis sécher.
Soudain, l'hiver. Un blanc qui se dépose, des flocons en équilibre sur sa surface lisse. Un nouveau manteau de neige et de glace qui la protège. La roche se fige en transparence, la lumière disparaît et les odeurs s'éteignent. Les sons deviennent craquements. Le fleuve liquide est devenu solide. Même les algues ont arrêté leur mouvement, figées dans l'élégance. Le temps n'est plus. Jusqu'à ce jour de printemps. Là, la chaleur du mois de juin excite les mouvements du vivant, les plantes, les oiseaux et les humains. Une petite fille creuse un trou dans le sable, tout près de la roche. Elle y cache, amusée, ses souliers, qu'elle ne retrouvera peut-être pas. Elle saisit la roche dans sa main d'enfant, la caresse. Elle semble la trouver belle. Faut dire que les stries aux teintes rosées la haïssent au rang de trophée. L'enfant glisse la roche dans sa poche et, portée par l'appel de sa maman, rentre chez elle et monte dans sa chambre. Là, elle dépose sa roche trésor sur le bord de la fenêtre, celle qui donne sur la mer. La roche marque un sourire contemplatif. C'est vrai que d'ici elle voit le fleuve d'en haut. Et c'est encore plus beau.